Discovery TV station kana Tamale ŋɔ, tɛha di nyɛla wumpaɣ titali ti ti. Bɛ ni pili bɛ program maa na bɔ ni bɛ nya mashina maa ni tumdi shɛm maa, tɛha bɛ na kuli kpaala Dagbaŋ kaya, n-wuhiri Dagbaŋ kaya, Dagbaŋ yila yilibu. So ti mi ni lihiri maa n-tɛha di viɛla. Yɛtɔɣ shɛli man ni kpaŋ di puuni nyɛla, a yi lihi ti ni ʒe tam shɛli ŋɔ, di ŋmanila ti kaya maa shɛŋa yɛn bɔrigimi. Silimiinsi zaŋ bɛ kaya na ti bɔri ni bɛ zaŋ fa ti kaya. Zuɣu TV station ŋɔ ni yina shɛm ŋɔ ka pili li shɛm ŋɔ maa n-tɛha di yi di kpaŋsi zaŋ chaŋ Dagbaŋ kaya ka shɛŋa din yɛn kpe yɔɣu maa ka bɛ labisi li na ti zaŋ zali kali di zuɣu. Di yɛn che ka ti bipala ŋɔ ka bɛ baŋ Dagbaŋ kali ni chani shɛm m-bɔŋɔ. Dama Dagbaŋ ninkura yɛltɔɣa maa pam di kpirimi. Bɛ yi zaŋ TV programs ŋɔ maa ka ninkura maa kana n-teeri ti Dagbaŋ ninkura ni daa gbubi shɛm n-tɛha din mali biɛhigu. Ti laba ti kali din nyɛ biɛhigu maa ni zanigi ti ka shɛli n-taɣi ti kali maa ka ti chani laba ka chaŋ ti kpuɣila ka shɛŋa din pa ti kali ka di kana ti saɣindi ti biɛhigu. Ti yi kuli tɔɣisi biɛɣu kam suhudoo suhudoo ŋɔ maa, di malila di tilaa, ti mi na bi nya di tilaa maa. Di tilaa maa lee nyɛla dini? Tuma kalinsi. Dini n-taɣiri fitina ŋɔ maa zaa. Dama a ni naai shikuru ka ʒiya a bi tumdi shɛli, a mi dirimi ka nyura. Ka so kana ti yɛn niŋmi ŋ-ŋɔ a ni nya shɛli di, di ni yɛn tum. To ti yi yɛn kpaŋsi suhudoo, di tu ni ti bo tilaa shɛli ti bipala ŋɔ din nyɛ tuma. Biɛhi ni ka sokam be o tuma shee n-tɛha hali politician so yi kana ni o ti zaŋ o ku o bukaata o ku nya o. So ti ku ŋmɛri kuŋ tiri gɔmɛnti sahakam. Ti yi bɔri suhudoo shee ti bola tuun baŋsim niŋ bipala ŋɔ nuu ni. Di zuɣu bipala ŋɔ maa bɛ mi n-kuli nyɛ fitiina, bɛ mi n-zooi. Di zuɣu sahakam ti kuli yɛri ba bɛ kpaŋsim suhudoo ka Naawuni chɛ ka suhudoo maa yi beni tɛha bɛ gba ni bɔri shɛli bɛn nya. Mabia maa ni ti tum tuun shɛli ŋɔ maa, suhudoo Suhudoo zuɣu ka o tooi tum li. Suhudoo yili ka ŋun naan ku tooi zali daŋ sokam di yɛn guuri o, ŋun di yɛn mɛri ni o leei TV. Dinzuɣu suhudoo maa daanfaani nyɛ ti ni ti leeri Discovery TV ŋɔ maa. Saɣisigu shɛli din beni nyɛla ti a ti lihi Ghana zaa, ti North, three northern region nim kpalim nyaaŋa ka shɛli nyɛla zaba bibihi din be ti northern region ŋɔ maa di labisi ti nyaaŋa pam. Di zuɣu di tu ni ti zooi ni suɣilo din kuli yɛn niŋ ka investors tooi kpɛna ka ti ni pun yɛn di tuma kalinsi la gɔvumɛnti ko ku tooi ti tuma. Suhudoo mi yi be shɛli ka investors ŋɔ kana bɛ ni tooi sɔŋ ka tuma niŋ bayaana ti bipala ŋɔ. So di tu ni nanima ni asanzanima kpaŋ bɛ maŋa chɛ ka suhudoo be bɔba ni yaɣa Northern Region din tooi yɛn chɛ ka ti gba lɛbiginsim ka di ti tooni.